Mbola tsara, salama, malahono, magnategna takatra ny may babatsika jiaby. Tamin'ny farany teo zany koragna mikasiky lalam-panorenana. Nagnano promesse zaho hikoragna amin'izy io mikasiky demokrasia. Misaotra aminareo mitandregny magnano retour. Ia. Ke ino no atao hoe demokrasia? Demokrasia io, izy io teny grec. Demos, le peuple, poniny zegny, kratos, pouvoir. Pouvoiran'ny peuple, fanjakany ny vahoaka. Ke izy io misy karazany telo. Voalohany, démocratie directe, démocratie participative, le fahatelo démocratie indirecte, la représentative. Démocratie directe, c'est vraiment les décisions directes à l'aine vahoaka zegny la décision matetiky izy io amin'ny référendum zegny nanaovana izy io. Ke en Suisse rô efa loso lavitra amin'ny zegny fonctionnement-ndreo any. Participative, izy koa fa misy raha goavagoavana atao kahina vahoaka avihana nareo fa hividy raha goavana zegny ke tsy maintsy mikaiky anareo. Ny démocratie indirecte, izy le iaignatsika izy io. Ke izy io zegny atsika poniny miolagna hoe zahay hifidy olo hivolagna amin'ny olo agnabognabo agny zegny amin'ny hetahetagnay. Solom-bava-bahoaka ireo zegny misolo-vavan'ny vahoaka. Ia. Ke ireo olo bingy zegny amezonao fahefana mifidy lalàgna na magnano raha amin'ny agnaran'ny tegna. Ke ino olagna amin'ny raha zegny? Izy koa olo nifidinao olo tsy hainao loatra. Izy koa olo nifidinao igny tsy hainao ny niveau d'étude-nay. Tsy hainao ny raha mety ataony. Ke fomba karakory ny raha maventy be karaha zegny amaizanao olo hifidy hivolagna amin'ny agnaranao. Andeha taony izy igny va? Agny zegny le olagna. Ke ny amintsika agny matetiky izy koa vao fidy le olo adignany olo nifidy izy igny, egny le antoko politika zegny karaha ireo micommande ny raha tokony ataony solom-bava-bahoaka ny tegna. Kanefa izy io tokony ny raha volagniny vahoaka nifeanao nifidinao zegny ny tegna ilagnanao fa tsy raha niantoko ary. Ke zegny tokony iny zegny lavilavitra raha zegny fotony tsy aminany bako. Ia, le fagnarahana ke izy ho zaho tokony mba hanao koa fa lany député alohanao ho lany tokony mba misy programme zegny anao magnambara ity zaho hoe tindry raha vitako, tindry raha haiko. Alohanao ho lany zegny, alohanao hifidigny. Vao amizay koa fa lany anao misy feuille de route zegny izy koa anao fa député zegny raha tokony natao. Ia. I koa tsy atao raha zegny tareo tamin'ny koragnanakahy tamin'ny voalohany mikasika constitution igny misy conseil des sages zegny atsika le vahoaka tsy faly igny alefa aminazy agny, alefa amin'ny conseil des sages zegny izy agnontaniagna karakory marina ny raha nataonao karaha tsy vitanao izy tokony mba dinidinigna zegny le raha izy koa karaha fa tsy mahavita manao iponigny ny fidy anao afaka magnandosana ny place-ny eo moramora tsisy ady. Baka aveo amizay zegny démocratie zegny misy loi fondamentale koa. Ke ny loi fondamentale voalohany séparation de pouvoir zegny. Baka aveo amizay zegny élection libre, baka amizay zegny de liberté fondamentale. Idirantsika hely amin'ny séparation de pouvoir. Séparation de pouvoir zegny misy telo. Exécutif, législatif, judiciaire. Exécutif zegny igny le président avec tous les gouvernements zegny. Ireo igny zegny mampiatra les politiques de la nation. Baka aveo amizay zegny afaka par décret koa izy mifidy lalàna. Pouvoir parlementaire igny zegny asan'ny député, le solom-bava-bahoaka.
ireo zegny mifidy le lalàgna bôka avy am'zay reo misurveiller koa zegny reo igny l'exécutif. Ny fahatelony izy le pouvoir judiciaire, ireo igny zegny micontrôly ny application ny lalàgna. Akory izy amitsika izy koa karaha ataony le pouvoir telo izy ireo telo agnaran'olo agnatin'ny tagnan'olo araiky tsy mety. Le olo zegny edy raha nahazontsika tamin'ny voalohany sady la plupart ny président amitsika agny zegny toujours le séparation tsy mipetraka tsara, tsy équilibré am'zay le raha. Ya zegny zegny i raha nivolango jiaby igny zegny ny maha démocratie. Mandinika am'zay sika est-ce que i raha jiaby zegny amitsika agny raha mipetraka va manakory? Ke aloha ny koragna démocratie i raha nivolango jiaby igny zegny mila zahagna tsara be. Est-ce que tanteraka raha jiaby aby tsy tanteraka ioviny zay tena mikoragna démocratie. Tsy asitriky de en France aty zao ne misy avocat Juan Branco izy zegny mivolagna ndre eto karazany illusion de démocratie le raha fotony anisaresany adi encore raiky am'zay misy quatrième pouvoir zegny igny mikasiky le mass média, mikasiky gazety sy ny tariny, c'est liberté d'information. Izy koa zegny mizaha en France zahanao zegny le olo manambola be mividy raha jiaby, nividy gazety, nividy tous les mass média, ke matetika aminazy le tegna marigny zegny tsy oregninao fa le marigny tiandreo pitagna amin'ny vahoaka zegny igny zegny hitatsika edy problème anisanisany entre Palestine ndraiky Israël. Hitatsika zegny akory fomba fikoragnandreo zegny la guerre entre l'Ukraine ndraiky Russe. Ya zegny zegny le raha ke idirantsika koa zegny igny mikasiky igny. Io am'zay zegny atsika misy régime am'zay, misy régime parlementaire, misy régime présidentiel, am'zay misy régime autocratique. Body mikoragna vola ataoko ty igny ke régime autocratique ty matetiky ireo occident aby io koa ataony misy olo fa tsy tiatiandreo igny igny tsy aminazy igny tsy démocratie. La Chine izy io Xi Jinping tsy considéré karaha démocratie. I Russe moa i Poutine igny tsy démocratie feky amindreo. Bôka avy am'zay misy olo araiky i courant izy io i Muammar el Kadhafi volagnin'olo tsy démocratie izy. Ya fotony izy le président ici autocrate izy, tous les pouvoirs sont dans sa main. Io mandeha batisika koragna ke za zegny misy taratasy hely naleko ato i Libye i Kadhafi tsy dictateur, c'est un dictateur. Ya ke i koragna ko ety hely raha nataony Kadhafi amin'ny tany. Izy koa olo fa tsy tiatian'olo ty raiky fa tsy mamango i aboakanao amin'ny gazety am'zay am'le gazety nivolaniko teo igny izy igny namono olo peuple anany vahoaka anany tabeny gazety zegny zegny rehany i raha igny olo jiaby marigny raha igny mivolagna raha igny marigny. Ya parce que anefa ndraiky koa tsika midika amin'ny détail hitanao tsara be fa misy raha tsy mazava loatra zegny. Ya ke Libye électricité tsy magnefa. Ya denrées de base, vary, blé et tout ça tsy faigna foky. Ya étudiant bourse zegny tsy samasambo. Izy koa karataony vita fianarana anany tsy mahita asa izy mbola mahazo vola fo. Donc bourse-ndreo io amin'ny 1627 €. Ya ke izy koa karataony hoe couple zegny misy olo manambady zegny des jeunes couple zegny tragno fanjakana zegny magnamia tragno zegny amin'ny raha ke agny zegny tsisy impôt foiky, pas de TVA. Ya ke tsara mihaigny tsara be olo comme zegny le raha Kadhafi à un moment donné atsika volana andeha monnaie africaine igny tsy tatonao volagnin'reo androboka mouvement tsy manafy ty alo vonetsika izy. Ya
Ke zegny zegny leben'ny Kadhafi Mussolini bombardendreo vita. Ya, zegny zegny raha tiako volagniny koa izy koa karaha mitandregny gazety antera mitandregny raha mba alevahono ina findro mivonona raha zegny. Ya, ke agny zegny misy raha raiky hely ampiako zegny zegny amin'ny démocratie zegny regnitsika teo bakao zany vonona pouvoir judiciaire atsika zio amin'ny raha iaignatsika zio le pouvoir judiciaire zegny tegna mila matanjaka be fotony atsika agny zegny agnadoso kolokolo ampaiky zay etosatosa ke fomba karakory agnanaovantsika izy igny agny baka akory atao agnadoso kolokolo io fotony misy olo fa tonton izy koa fa misy pouvoir hely izy amin'ny administration anao havy io tsy maintsy magname tsotro tsy maintsy magname raha zegny miaignany fa hela zay ke fomba karakory agnavoana le toetsaigny mba hoe karaha manaka ty karaha manaka ya tsy magnino ya ndray tsy magnano tsotro zegny eto za ke olo aby regny zegny rango ambany jusqu'à nabo aty tokotokony zay zegny alefa amin'ny akongomantsiny agny na prison tsika agny akongomantsiny tsisy solution alefa haly egny hangely reo baka avy amizay zegny mandiniky tsara be fa ny ataoko ty tsy mety fotony izy koa nafa zatra mihinagna karaha zegny tsisy akory ataonao iova ya ke tsy maintsy misy raha court circuitegna hely zegny le raha le olo mba amizay zegny mba za koa no mahazo karama zaty miasa tokony ataoko ataoko ya ke zegny koa marigny mila ampiakary karaha amin'ny vahoaka fa izy koa ambany loatra zegny misy tendance izy le raha tsy tsara loatra izy koa mpiakariny karaha manao le raha tsika fa tsaratsara mety io amizay tsika magnano didy izy koa takitra zalahnareo magnano kolokolo magnano risoriso zegny message mahazo anao ya ke zegny zegny koragny zegny ny démocratie izy koa fa ivorona démocratie zegny egny zegny regniregninareo edy tsy pirininy tsy moramora izy io ya sarotry izy io ya ke ho za hoe atsika koa nana talohany le tongavandreo vazaby io démocratie koa tamitsika tany tegna démocratie atsika nagnano démocratie tsika ty lamina ny fiaignatsika tamizay ireo navy raha boka amindreo ty nandesindreo amitsika io amizay nitsika igny ataondreo tsy manjary nindreo zegny iny ero zao ty fa sahiragna boka sahiragna aux États-Unis yapahotonde démocratie sa tsy raha jiaby nivolako taminareo teo igny tsy ampiarindreo agny boka avy amizay azao mikorotika tanàna azovy nandreo boka Iraky Colin Powell alohany ndraiky flacon hely izy iteo izy misy arme massive izy en Irak nizahagna tsara be le raha tsy marina azovy nagnano la guerre tany Yougoslavie namonomono olo feno tany au nom de la démocratie hitanana amizay azovy Libye hitondra démocratie aia Libye io aia Yougoslavie aia Irak izy io mandeha tondra Venezuela heureusement ny Venezuela zegny nampiapiany Chine ndraiky Russe vozy amizay reo fotondreo fa zatra baka reo zay matanjaka zay raha tiany atao anaovana démocratie amy taninao kanefa amy tany hafa zegny potipotenao zegny ke zegny koragnatsika ya magnategna mba nitondratondra raha hely za igny hoanareo andesitsika mandiniky ya ke amy magnaraka zegny za hikoragna mikasiky atsika olo jioba atsika africain ty olo nihegny tsara be olo manam-pahaizana taon'ny Egypte zegny iry Pythagore théorème de Pythagore efa nisy tany Egypte tao fa ireo navy nalaindreo nataondreo ke maro koragnatsika zegny mikasiky igny zegny amy magnaraka misaotra nampindrika sofigny